Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini saya akan memberikan tutorial cara membuat tangga lurus dan spiral dengan aplikasi Blender. Pertama-tama kita buka dahulu aplikasinya. Kemudian selanjutnya kita ubah satuannya menjadi metrik. Dan kemudian kita sesuaikan ukuran kubusnya menjadi seperti bentuk anak tangga. Oke, kalian bisa lihat. Selanjutnya kita bisa posisikan anak tangga tadi di atas permukaan supaya di bagian bawahnya kita bisa menambahkan lantai. Kemudian selanjutnya adalah jika dirasa sudah pas, kita tambahkan modifier array. Di sini kita memilih opsi relative offset. Untuk ukurannya kalian bisa mencoba-coba sendiri sesuai dengan keinginan kalian, atau kalian juga bisa mencobanya dengan ukuran yang saya berikan pada video tutorial ini. Oke, jika dirasa sudah pas ukurannya, selanjutnya adalah kita bisa menambahkan pegangan tangga dengan tool plan. Oke, kita sesuaikan ukurannya. Oh ya, di sini kalian bisa menggunakan bantuan snapping atau tool yang seperti bentuk magnet agar memudahkan kalian dalam membuat pegangan tangga ini. Oke. Kemudian kita tarik. Oh ya, untuk menarik-narik pegangan tangga ini kalian bisa menggunakan extrude atau tombol E pada keyboard. Oke, bisa kalian lihat. Nah, ini sudah saya extrude, kemudian mengikuti garis sumbu Y. Oke, selanjutnya adalah kita tambahkan modifier solidify untuk mengatur ketebalannya. Oke, kita set offsetnya 0. Jika dirasa sudah pas, kita bisa menggandakan pegangan tangga tadi dan diposisikan di bagian sebelahnya. Kemudian selanjutnya jangan lupa untuk mengapply modifier solidify tadi. Oke, setelah proses texturing maka hasilnya adalah seperti berikut ini. Kalian untuk menampilkan hasil berikut kalian bisa menggunakan tombol F12 atau render. Kemudian selanjutnya adalah tutorial membuat tangga yang berbentuk spiral. Oke, kita tambahkan objek kubus terlebih dahulu. Langkah-langkahnya hampir sama seperti tadi. Kita atur dulu sisi-sisi kubusnya menjadi seperti bentuk anak tangga. Oke, jika dirasa sudah pas, kita bisa menggeser anak tangga tadi dengan bantuan garis sumbu X, Y, atau Z. Oh ya, untuk menggesernya kalian harus memakai edit mode, karena jika kalian memakai objek mode maka itu akan menggeser posisi originnya. Oke, kalian bisa mengecilkan salah satu sisinya dengan bantuan scale. Kemudian jika sudah, kalian klik Ctrl A, kemudian rotation and scale. Selanjutnya kita tambahkan empty plane X. Oke, jika dirasa sudah cukup, selanjutnya adalah kita menambahkan tiang yang ada pada samping tangga. Kita sesuaikan ukurannya. Oke, jika dirasa sudah pas, kita bisa menambahkan array seperti yang telah dilakukan pada tangga lurus sebelumnya. Oh ya, sebelum menambahkan modifier array, jangan lupa untuk
merotation and scale supaya tangganya itu bisa memutar. Oke, kita atur. Di sini kita pilih opsi relative offset terlebih dahulu dan kita sesuaikan ukurannya. Kemudian pada bagian objek kita pilih empty. Oke, kita ubah X-nya itu 0. Oke, kalian bisa lihat hasilnya seperti video berikut. Oke, kita lihat. Oke, kita ulang langkahnya lagi. Di sini kita buat tiang di bagian tengahnya supaya tangganya itu bisa menempel, anak-anak tangganya bisa menempel saat mengitari tiang yang ada di tengah. Oke, nah, kita atur rotasinya juga. Nah, maka kalian bisa lihat hasilnya seperti gambar berikut. Selanjutnya kita akan membuat tiang-tiang yang ada di samping anak tangga. Langkah-langkahnya sama seperti array pada anak tangga tadi. Kita atur rotasinya itu juga harus sama ukurannya agar tiang-tiang tadi dapat dengan sempurna terletak di samping anak-anak tangga yang telah kita buat tadi. Oke, kita sesuaikan ukurannya. Oh iya, di sini kita melakukan suatu kesalahan. Seharusnya anak tangga tadi bukan mode relative offset, tapi modenya itu constant offset, supaya tiang-tiang tadi dapat terletak dengan atau diletakkan dengan pas pada anak-anak tangga yang telah kita buat tadi. Oke, kalian bisa lihat hasilnya seperti berikut. Oke, kita lihat sudah pas kan ukurannya. Selanjutnya adalah kita buat pegangan tangga di atas tiang-tiang yang telah kita buat tadi. Oh iya, sebelumnya kita juga bisa ubah ukuran rotasinya juga. Oke, selanjutnya kita buat pegangan tangga yang telah saya sebutkan tadi. Kita bisa menggunakan bidang plane. Kita letakkan di atas tiang salah satu tangga. Oke, kita sesuaikan ukurannya. Oke, jika dirasa sudah pas, kita pindah objek mode. Kemudian kita jangan lupa untuk merotation and scale juga supaya dapat memutar. Lalu pada modifier kita tambahkan screw dan kita atur ukurannya supaya pas dengan tiang-tiang tangga yang telah kita buat tadi. Oke, di sini angle-nya kita ubah minus ya, supaya mengitari tangganya itu pas dengan tangga yang telah kita buat tadi. Oke, selanjutnya kita sesuaikan ukurannya agar pas. Kemudian jika dirasa sudah pas, kita bisa ubah stepnya itu menjadi 100 untuk memperhalus bidang ini. Oke, kalian bisa lihat hasilnya kan. Oke, jika sudah halus, kita bisa tambahkan dinding menggunakan plane. Oke, kalian bisa lihat hasilnya. Kemudian selanjutnya adalah kita tambahkan objek lampu supaya agar di render itu terlihat objek tangganya. Oke, kita posisikan lampu sesuai dengan keinginan kalian masing-masing. Oke, jika dirasa sudah cukup, selanjutnya adalah kita tambahkan objek kamera. Langkah-langkahnya sama seperti objek lampu tadi. Oke, kita tambahkan objek kamera. Oke, di sini nama objeknya adalah kamera 001. Kemudian kita masuk ke mode kamera dan kemudian kita atur posisi kamera sesuai
yang kalian inginkan. Angle-nya kita bisa atur juga. Oke, jika dirasa sudah pas, kita tambahkan solidify untuk bagian dindingnya. Hal ini bersifat opsional ya. Jika kalian tidak ingin menambahkan solidify-nya atau mempertebal dindingnya juga tidak mengapa. Oke, langkah-langkahnya sama seperti tadi. Kemudian kita atur bagian lantainya. Oke, jika sudah melalui proses texturing maka hasilnya seperti gambar berikut ini. Oke, ini adalah hasil setelah dirender. Sekian tutorial dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.